วัสดีครับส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 วัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ FOREXMONDAY DAILY นะครับเดี๋ยวขอดูนะประจำวันที่14กรกฎาคมซึ่งวันนี้เป็นวันในส่วนของการผมใช้คำนี้การแถลงนะครับเกี่ยวเนื่องกับครึ่งปีหลังนะครับโดยเฉพาะในวันนี้เนี่ยนะผมขอดูก่อนช่วยรู้สึกว่าวันนี้นะครับจะเป็นการแถลงต่อสภาคองเกรสนะครับก็เดี๋ยวนะผมขอดูนะจะเป็นการแถลงรอบครึ่งปีหลังนะครับว่าด้วยนโยบายทางการเงินของสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐครับต่อสภาคองเกรสนะครับซึ่งวันนี้จะเป็นการกล่าวแถลงต่อคณะกรรมาการบริหารเงินประจำสภาผู้แทนราษฎรตามเวลาสหรัฐนะครับหรือ5 ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับฉะนั้นวันนี้ก็สวัสดีทุกท่านครับเมื่อวานก็แอบมีเบี้ยวเล็กน้อยอุบิเหตุนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยมาแถลงไขแล้วกันแต่ที่แน่ๆรอบนี้ไม่เบี้ยวแล้วเพราะคุณลุงจโรมจะเป็นยังไงไม่รู้เมื่อวานประกาศเงินเฟ้อโอ้โหเวียงซัดแบบเล็กน้อยแต่รอบนี้เงินเฟ้อไม่รู้ดูคุณลุงก่อนว่าคุณลุงจะเอายังไงกับชีวิตนะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเซตหน้าจอแป๊บนึงใครพร้อมพิมพ์พร้อมนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับคิดถึงกันไหมถ้าคิดถึงพิมพ์คิดถึงนะจ๊ะสวัสดีนะครับสวัสดีโอ้มีหลายเรื่องเลยที่อยากจะพูดคันปากไม่เกินแต่ก็โอเคเสียงโอเคคุณลุงจุรมยังไม่มานะ To fixing our economy will not work. Our economy simply cannot handle this level of spending. Long term, it will lead to sluggish growth, persistent unemployment, and a declining standard of living. Simply put, the Democrats are addicted to spending. Taxpayers, families, and business owners will bear the consequences. We should instead focus on creating the kind of real economic growth that is proven to be enduring and stable. That means a focus on regulatory relief, sound money, and a competitive tax system. This will deliver the kind of broad prosperity that defines our uniquely American system of free enterprise. To have a recovery that works for all Americans, we need to get Americans back to work. Madam Chair, thank you for holding this hearing. I would like to welcome our newest Republican member of the committee, a gentleman who is not new to Congress, but is a returning member of Congress. When he left the Senate, the House Banking Committee, he's been on leave with the Rules Committee, and under our rules, he's gets to come back to his home base that he left years ago. And so we're grateful to have Pete Sessions back with us on this committee and in this room. And look forward to his service. Like we have so many great Texans on this committee, we're glad to have him on the committee as well. And with that, Madam Chair, I yield back. Thank you very much, and welcome back, Pete Sessions. We're glad to have you back. At this time, I will recognize the gentleman from Connecticut, Mr. Himes, for 1 minute. ยังไม่มีคุณลุงมาเลยThank you, Madam Chairwoman, and Chair Powell, welcome once again before the committee. We are going to ยังไม่มีนะก็คือเป็นการตั้งคำถามก่อน today with all that's going on out there. Mr. Chairman, เปิดข่าวช่องทางไหนครับ Yahoo ครับ being appointed by the Speaker to chair the Select Committee on Economic Disparity and Fairness and Growth. I have reason to believe that the ranking member may also come from this committee, and membership will come from this committee as well. ที่ผมดูนี่คือในฝั่งของคุณลุงจโรมพูดอะไรนะแต่ตอนนี้ไม่ใช่คุณลุงจโรมนะครับเราไปดูฝั่งของทองคำก่อนเนาะได้กี่ไม้แล้วครับยังขาเซลล์ยังไม่ได้ครับเพราะมันใกล้ไปครับอีกนิดนึงผมไม่ได้สตาร์ทไม้แต่รออยากให้มันขึ้นก่อนสวัสดีทุกท่านนะครับนี่คือได้ยินนะก็ราคาทองคำครับสังเกตเห็นคู่เงินด้วยนะตอนนี้สกุลเงินปอนด์มีการปรับตัวผันผวนในระยะสั้นครับแต่ดอลลาร์มีการปรับตัวอ่อนค่าแต่เท่าที่ดูนะครับปอนด์มีการปรับตัวอ่อนค่าในเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาปล่อยเข้าไปก่อนเนาะปอนด์ครับไฮเทรดจีนนะครับช่วงเช้าที่ผ่านมามีการปรับตัวอ่อนค่านี่
Thank you, Madam Chair and Chairman Powell. Welcome back to the committee. I โอ้โหยังคุณลุงจโรยังไม่มาครับ you that you have earned another สกุลปอนครับใครที่เห็นจีนะครับ ยังเริ่มมีแอบปรับตัวลงนะครับ เพราะช่วงเช้ามีการประกาศตัวเลขสำคัญเดี๋ยวผมขอดูตัวเลขก่อนช่วงเช้ามีการประกาศตัวเลขนิดนึงอันนี้คือเราจะมาเจาะประเด็นของคุณลุงโจโรมพาเวลอย่างเดียว1ชั่วโมงเต็มๆในวันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเดี๋ยวจะมีงานต่อกราบขออภัยวันนี้มีการประกาศอัตราเงินเฟ้อนะครับแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าอัตราเงินเฟ้อก็คือมีการแถลงของ BOE เนาะแต่ผมใช้คำนี้แล้วกันการประกาศอัตราเงินเฟ้อดีก็ตามครับแต่ก็ไม่ได้ดีมากมีการประกาศปัจจัยการผลิตออกมาด้วยจึงทำให้ในส่วนของปอนใน 3-4 ชั่วโมงที่ผ่านมาที่ในฝั่งของ BOE ครับได้มีการแถลงบ้างเล็กน้อยยังไม่มีการส่งสัญญาณในการลดการอัดฉีดเงินในระยะสั้นนะครับถึงแม้ว่าประกาศเงินเฟ้อออกมา 2.5 กับ 0.5 นะครับสำหรับดัชนีราคาผู้บริโภคทั้งปีต่อปีและเดือนต่อเดือนแต่ไม่ครับฉะนั้นแอบวิ่งอยู่ในกรอบเด้อไอเสียงกระดิ่งเนี่ยมันเป็นเสียงกระดิ่งของบุคคลตั้งเวลาก็คือผู้ดำเนินรายการนะครับตั้งเวลาฉะนั้นสกุลเงินปอนด์ใครที่เทรดสถานะเซลล์ถือก่อนนะครับ Thank you very much. ถือก่อน I would like to take this moment to welcome our distinguished witness for today, the Honorable Jerome Powell, the Chair of the Board of Governors of the Federal Reserve System. ไม่ตัดผมนะครับยังครับน่าจะไม่ตัดผมประมาณเกือบ10 กว่าวันเกือบ10 กว่าวันเดี๋ยวขอยาวๆไปเลยเฟี้ยวๆเพราะอยากจะทำอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเดนลงอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรสักอย่างแหละที่มันแบบยาวๆข้างหลังแต่ว่าตัดข้างๆใครที่มีความรู้ทางด้านนี้แจ้งผมด้วยถือด้านไหนครับผมถือด้านเซลล์อยู่ครับคุณลุงจโรมพาเวลมาแล้วตบมือหน่อยครับบิตคอยมีทิศทางไหนครับมีการฟื้นตัวขึ้นนิดหน่อยครับมาแล้วนะพร้อมยัง I'm pleased to present the Federal Reserve's semi-annual monetary policy report. At the Fed, we're strongly committed to achieving the monetary policy goals that Congress has given us: maximum employment and price stability. We pursue these goals based solely on data and objective analysis, and we are committed to doing so in a clear and transparent manner. ยังคงพูดเหมือนเดิมนะครับ Review the current ยังคงพูดเหมือนเดิมนิดหน่อย situation before turning to monetary policy. Over the first half of 2021, ongoing vaccinations have led to a reopening of the economy and strong economic growth, supported by accommodative monetary and fiscal policy. Real gross domestic product this year appears to be on track to post its fastest increase in decades. Household spending is rising at an especially rapid pace, boosted by strong fiscal support, accommodative financial conditions, and the reopening of the economy. Housing demand remains very strong, and overall business investment is increasing at a solid pace. As described in our monetary policy report, supply constraints have been restraining activity in some industries, most notably in the motor vehicle industry, where the worldwide shortage of semiconductors แกพูดถึงในด้านของเรื่องรถยนต์และยานยนต์นะครับ Conditions in the labor market have continued to improve, but there is still a long way to go. Labor demand appears to be very strong. การขาดแคลนในฝั่งของ Job semiconductor openings ด้วย are record high, hiring is robust, and many workers are leaving their current jobs to search for better ones. Indeed, employers added 1.7 million workers from April through June. However, the unemployment rate remained elevated in การจ้างงาน 5.9%. มีการจ้างงานตั้งแต่เดือนเมษายนก็คือ 1.7 ล้านนะครับ Particularly as participation in the ใช้ด้วยนะ labor market has not moved up from the low rates that have prevailed for most of the last year. Job gains should be strong in coming months as public health conditions continue to improve and as some of the other pandemic-related factors currently weighing them down diminish. As discussed in the monetary policy report, the pandemic-induced declines in employment last year were largest for workers with lower wages and for African Americans and Hispanics. Despite substantial improvements for all racial and ethnic groups, the hardest hit groups still have the most ground left to regain. Inflation has increased notably and will likely remain elevated in coming months before moderating. Inflation is being temporarily boosted by base effects as the sharp pandemic-related price increases from last spring drop out of the 12-month calculation. In addition, strong demand in sectors where production bottlenecks or other supply constraints have limited production has led to especially rapid price increases for some goods and services, which should partially reverse as the effects of the bottlenecks unwind. Prices for services that were hard hit by the pandemic have also jumped in recent months as demand for these services
has surged with the reopening of the economy. To avoid sustained periods of unusually low or high inflation, the FOMC monetary policy framework seeks longer-term inflation expectations that are well anchored at 2%, the committee's longer-run inflation objective. Measures of longer-term พูดถึง inflation เงินเฟ้อ expectations ระยะ have ยาว moved up ยังคง from their pandemic lows ยื่นไปยัง and are in a 2% range เหมือน that เดิม is broadly เมื่อกี้ consistent ที่กล่าว with ถึง the นะครับก็ FOMC's ยังคงเป็นการ longer-run กล่าวถึง inflation. ธุรกิจ Two boxes in the และ July เศรษฐกิจ monetary ภาย policy ใน report ของสหรัฐ discuss เมื่อกี้ที่ผมอ่าน recent คือ developments in ผม inflation เชื่อว่ามันจะมีข้อความบางข้อความมีนะครับ Sustainably achieving maximum employment and price stability depends on a stable financial system, and we continue to monitor vulnerabilities here. While asset valuations have generally risen with improving fundamentals as well as increased จะพีคไม่พีคมากนะจะพีคมากตอนตอบ holding คำถาม balance sheets, household balance sheets are on average quite strong. Business leverage has been declining from high levels, and the institutions at the core of the financial system remain resilient. Turning to monetary policy, at our June meeting, the FOMC kept the federal funds rate near zero and maintained the pace of our asset purchases. These measures, along with our strong guidance on interest rates and on our balance sheet, will ensure that monetary policy will continue to deliver powerful support to the economy until the recovery is complete. พูดถึง We ในฝั่งของ continue to expect that it will be appropriate to maintain the current target range. นโยบายทางการเงินในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็ยังคงเข้าซื้อสินทรัพย์เหมือนเดิม ตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ก็คือ 1.2 แสน กับ 8 แสนและ 4 แสน ในส่วนของตราสาร MBS 4 แสน แล้วก็พันธบัตร 8 แสน We will aim to achieve inflation moderately above 2% for some time, so that inflation averages 2% over time and longer-term inflation expectations remain well anchored at 2%. จะได้ 200 แชร์ไหมวัน As นี้ always, in assessing the appropriate stance of policy, we will continue to monitor the implications of incoming information for the economic outlook and would be prepared to adjust the stance of monetary policy as appropriate if we saw signs that the path of inflation or longer-term inflation expectations were moving materially and persistently beyond levels consistent with our goal. In addition, we're continuing to increase our holdings of Treasury securities and agency MBS, at least at their current pace, until substantial further progress has been made toward our maximum employment and price stability goals. ตราสาร MBS และก็พันธบัตรรัฐบาลยังคงเข้าซื้อต่อไปนะครับเหมือนเดิมผมพูดตามเอกสารเลยอ่ะเพิ่งมาเห็นเอกสารโทษนี่เอกสารนะครับเอกสารยังอยู่ในหน้าเพจเด้อเห็นแล้ว Participants expect that progress will continue, and we will continue these discussions in coming meetings. As we've said, we'll provide advance notice before announcing any decision to make changes to our purchases. To wrap up, we understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. The resumption of our Fed Listens initiative will further strengthen our ongoing efforts to learn from a broad range of groups about how they are recovering from the economic hardships brought on by the pandemic. We at the Federal Reserve will do everything we can to support the recovery and foster progress toward our goals of maximum employment and stable prices. Thank you, and we'll look forward to our discussion. Thank you very much, Chairman. บทเอกสาร And I'd like to clarify จะมีการ that the end time for this ถาม hearing is นะครับ 3 o'clock Pacific time and 12 p.m. Eastern time. So thank you very much. And at this time, I would now like to recognize myself for 5 minutes for questions. 5 นาทีสำหรับคำถาม I want to understand some of the data behind the recent inflation figures, specifically as it relates to housing and home prices. According to the Monetary Policy Report we are discussing today, quote, new construction, home sales, and residential improvements have all been well above pre-pandemic levels, and demand has outpaced supply as construction has been limited by เจ๊คนนี้เขาถาม shortages นะครับ and ในฝั่ง sales ของ have been เบื้องหลัง constrained by เงินเฟ้อ low ล่าสุด inventories. เกี่ยวกับราคาบ้านนะครับและราคาที่อยู่อาศัย So demand clearly outweighs the supply ในส่วนของราคาก่อสร้างบ้าน You said that this is a problem for ซึ่ง first-time home buyers. ราคานั้นอยู่เหนือ Can you ในระดับ elaborate การระบาด what you meant by that? แต่หลังจากระบาดมีความเห็นยังไงบ้างเงียบ Chair Powell, will you unmute? อย่างเงียบลุงอย่างเงียบ I'm sorry, Madam Chair. So housing prices are moving up across the country at a high rate, and
I suppose the good news is that this is not driven by the kind of reckless, irresponsible lending that led to the housing bubble, that led to the last financial crisis. Those kinds of things are not happening, at least so far. Nonetheless, housing prices are moving up, and of course that makes it more difficult for entry-level buyers to get into the housing market. So that is a concern. I will also point out, though, that a number of things are driving up housing prices. Certainly, low rates are part of that. There are also changes in preference. People have wanted to move out of cities because of COVID into surrounding areas, so single-family ไม่ได้เกี่ยวกับนโยบายทางการเงินนะครับเกี่ยวถึงเรื่องราคาบ้านอย่างเดียวนะครับคุณลุงก็บอกออกแนวพูดถึงฟองสบู่ที่อยู่อาศัยนะครับจากเมื่อก่อนนี้ทำให้ราคาบ้านมีการขยับตัวขึ้นและเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่ในตลาดที่ลำบากผมใช้คำว่าลำบากแล้วกัน Well, it wouldn't have any effect on the supply side, as I think you're suggesting. There are limitations around the availability of some raw materials and สัมมนาเชียงใหม่ยกเลิกก่อนนะครับ things like that, and nothing we can do can really. ป้าคนนี้คือใครเหรอครับป้าคนนี้ก็คือ interest rates are one น่าจะเป็นหัวหน้าของ demand, but we really can't do much about the supply side. กรรมการบริหารการเงินประจำสภาผู้แทนราษฎรครับ I think housing, sure. I do think that more housing supply, if demand were to remain constant, would certainly imply that prices would stop going up as much as they have been. The Great Recession was long, slow, and inequitable in part because fiscal support provided by Congress was insufficient. And we left too much up to the Fed to stimulate the economy through low interest rates. I believe strongly that we cannot repeat that mistake. And as I look around at what is causing surging prices, I see a lot of places where more investment will help with long-term economic growth, especially more housing. Congress and the Biden administration have a job to do right now. It is for this reason I'm reintroducing my Housing is Infrastructure Act this week to ensure that Congress finally makes long overdue investments in the housing market. This bill would provide a historic investment of more than $600 billion to ensure that affordable housing is available all across the country. And so, as you know, I'm focused very much on housing, and I understand that there's a great need for affordable housing. As you know, homelessness is just increasing all over this country, and some cities have given up on even trying to control the camps that are popping up on sidewalks and under bridges. And so how important do you think housing is, investment in housing, is to this economy? The housing industry is a big one. The problem of affordable housing is a big one too, albeit it's one largely outside of the ambit of the Fed's responsibilities. But certainly very important. ซัดมาเต็มที่คำถามสุดท้ายคุณคิดว่าที่อยู่อาศัยที่สำคัญนะครับต่อการลงทุนในที่อยู่อาศัยสำคัญเพียงใดต่อในเศรษฐกิจในตอนนี้อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงนโยบายทางการเงินนะพูดถึงเรื่องราคาบ้านอย่างเดียว Thank you very much. I now ซัดมาสนักเลย the ranking member for 5 minutes for questions. ต่อคนอื่นนะครับ Chair Powell. Mr. McKinney. Chair Powell, thank you for being back. We have a lot of debate about monetary policy, but fiscal policy is also an important discussion. Chair Powell, when Congress 153แชร์แล้วครับ1แชร์ด้วยเด้อ you have say over monetary policy, but not fiscal policy. This is the responsibility of Congress. But Chair Powell, when Congress enacts new spending, does the Fed incorporate that new spending into its economic projections? Yes, we do. Of course, we don't, as you know, we don't comment on or try in any way to play a role in fiscal policy, in particular fiscal policies. But yes, we take it as an external factor that we would factor into our models and into our assessment of the economy. Okay, so
that spending ตอบกลาง impacts มาก the course of Fed's decision making, and the Fed will follow, in essence, right? You have no say over it, but you will incorporate that into your decision making. Will adding another $4.5 trillion in new spending impact the Fed's decision making? So I should be clear, it's one of many factors that we consider. And, so our focus is on maximum employment and price stability. So we would tend to look, one thing would be, you would want to know how much of it's paid for and that kind of thing. But sort of the net deficit spending would enter into anybody's projections really of the economy and ultimately into projections of the labor market and of inflation over time. It's hard to say exactly how without knowing a lot of the details, because it also depends, it matters what money is spent on and over what period of time, that sort of thing. Sure. So the spend rate matters, but fiscal policy, both tax and spend policy, impacts the Fed's decision making. So for those in Congress that are saying that irresponsible spending won't impact the Fed's decision making and won't impact our economy long term, it certainly is not in keeping with how these decisions are made. So I want to switch subjects a little bit. Chair Powell, as you know, there's been a great interest in central bank digital currencies. Many countries, like China in particular, are focused on establishing a CBDC. You indicated this earlier this year that the Fed would study and issue a white paper on the subject. What is the status of that report? We expect to publish a report around, could be early September, or plus or minus, right in that time frame. And the status of ถามถึงสกุลเงินดิจิตอลของจีน But let me tell you what it is really. We're going to address digital payments broadly. So that means stable coins, it means crypto assets, it means ไม่ได้เกี่ยวกับนโยบายทางการเงินเลยครับ group of issues and payment mechanisms. ไม่ได้เกี่ยวถึงการทำเทปเปอร์เลยครับ Are really at a เพราะว่า critical ทองคำมีหนาวอ่ะ ทองคำมีดีด in อ่ะ terms of the appropriate ทุกคน regulation จ้องถึงในฝั่งของการทำเทปเปอร์อย่างเดียวอ่ะ digital currency. เพราะสังเกตดูดอลลาร์อ่อนค่านะครับ Really หุ้น questions ขึ้น for นะ the public to respond to about what good it can do, what the costs and benefits of it would be. ใครติดบายยกมือ really a ไม่ major น่ามีอะไร public แล้วตอนเนี้ย consultation across เผลอ many ๆนี่ different groups, ไม่ค่อยมีอะไรที่ including สำนักใครติดบายยกมือครับ on a CBDC. ถ้าตลาดหุ้นขึ้นเดี๋ยวทองขึ้น Crypto. โอ้โหพูดไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะ So there are certainly advantages to a central bank digital currency or a faster payment system, but there are certainly risks. That's the case, right? This is not a riskless proposition. It's a pretty bold proposition for the Federal Reserve. 170 แชร์แล้วครับยกมือด้วยนะครับ Yes, and ย we'll กมือ lay out รบกวนด้วย possible potential benefits. กำลัง We'll ฟัง put those out on paper, and also, the potential risks that are undertaken. And I think those have been written up in many forums around the world. And สวัสดีฝั่ง I YouTube ด้วย think นะครับ both are real, and ทักทาย YouTube กัน it really depends. A lot depends on the U.S. institutional context and on why we would need a central bank digital currency and how you weigh those costs and benefits. So that's really the nature of the แหม exercise. มีคนเซลล์ด้วยเหรอ And so stable coins certainly have some advantages in terms of a faster payment system and have some of the attributes of a CBDC. But there are some risks with stable coins right now. Are there not? Are there concerns you have about stable coins? Yeah, I think the issue, stable coins are a lot like money market funds or bank deposits or narrow bank, depending on the terms of them, that kind of thing, but without the regulation. And I think we have a tradition in this country where the public's money is held in what is supposed to be a very safe asset. We have a pretty strong regulatory framework around bank deposits, for example, or money market funds. That doesn't exist really for stablecoins. And if they're going to be a significant part of the payments universe, which we don't think crypto assets will be, but พูดถึง stablecoins คริปโต will เว้ย be, then we need an appropriate regulatory framework, which frankly we don't have. Thank you. พอแล้วเหรอ Thank you very much. Clarification. โดนเบรกซะงั้น This hearing will end 3 p.m. Eastern Time. 12 p.m. Pacific Time. Why didn't somebody say something?
That's a relief for all of us. I'm relieved. Okay. Well, yeah, we don't like interrupting our chairwoman. That's why we knew you would figure it out. Excuse me, the gentlewoman คือถ้าเกิดว่าไม่มี Thank you, นโยบาย Ms. Maloney. ในส่วนของ Is การลด also การ the อัดฉีด chair เม็ด of เงิน the นะครับ House Committee on Oversight คริปโตจะขึ้นต่อ is now recognized for 5 minutes. ทำไมหุ้นขึ้นทองขึ้น Thank you for ล่ะครับ that correction. ปกติเห็นชอบสวนทางกันโดยธรรมชาติ It's very good to see you หุ้นลง again. ทองขึ้น Last month โดยธรรมชาติสินทรัพย์เสี่ยงสินทรัพย์ปลอดภัยถูกไหม Select Subcommittee แต่รอบนี้มันไม่ใช่ธรรมชาติ ผมก็ได้กล่าวไว้ละหลายครั้ง เขาวัดกันกับในการลดการอัดฉีดเม็ดเงิน ถ้าไม่มีการลดการอัดฉีดเม็ดเงินทองขึ้นคริปโตขึ้นหุ้นขึ้นดอลลาร์อ่อนค่านะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่รอบนี้จับตาดูก่อนรอบนี้ในส่วนของการแถลงต่อหน้าสภานะครับไม่ได้มีการส่งสัญญาณเมื่อไหร่การประชุมแจ็คสันโฮรู้เรื่องแต่หลายสำนักก็บอกว่าไม่น่านะครับเมื่อเช้าผมก็ได้ดูในหลายสำนักนะเหมือนจะเลื่อนไม่ใช่ว่าเลื่อนหรอกไม่น่าจะมีมากข่าวจบจะเกิดอะไรขึ้นการไหลของราคาไม่ได้พูดถึงตอนข่าวจบแต่จะไหลตอนระหว่างที่มีการประกาศbecause participants generally did not believe that the goal of, quote, substantial further progress has been made yet. And I agree. I think it's far too early for the Fed to start tapering its asset purchases and pulling back on its support for the economy. So, คนนี้บอกว่าเร็วไปด้วยนะที่เฟดจะทำการลด QE what you believe, quote, substantial further progress, end quote, looks like. What do you need to see happen before you will support tapering the Fed's asset เนี่ย tapering พูดถึง support tapering ไหม We'll know. I would say this: we didn't try to write down a particular set of numbers that would capture what we mean by that, and it would have been complicated and not particularly worthwhile. So we thought. So we said substantial further progress, which is similar to what we did during the recovery of the from the global financial crisis years ago. We had a similar kind of set of words for when we would taper assets. ตอบผ่านๆนะไม่ตอบตรงอ่ะ The thing is, it's very difficult to be precise about it because with maximum employment, there are no 3 or 4 or 5 or 6 metrics that you could point to. It really is a very broad range of things, including wages, unemployment, levels of employment, participation, all those things. So we just said substantial further progress. And we also said that we would provide advance notice well in advance of actually tapering so that understanding that this is somewhat of a discretionary test and that we don't want to surprise markets or the public. So we will provide lots จะ of พูดถึง notice as we go. เขาจะบอกว่า By the way, ถ้าเกิด we have จะทำ another tapering FOMC meeting จะมีการแจ้งล่วงหน้าแน่นอน weeks from today, แล้วก็ and we'll have another round of จะต้องดูในส่วนของทั้งภาคการจ้างงานเรื่องการว่างงาน ด้วยครับ Chair Powell in May, President Biden took action through an executive order to address the serious threat that the climate crisis ความสำคัญอยู่วันนี้ไม่ความสำคัญไม่ได้อยู่วันนี้วันเดียวครับ and we are seeing numerous examples of that changing climate and extreme weather events that result from this threat. We saw extreme heat across the Pacific Northwest, which will have cascading effects on the U.S. economy. And part of that executive order was tasking Secretary Yellen with assessing climate-related financial risks through FSOC, of which the Fed is a member. And I know the Fed presented on climate risk during the first FSOC meeting of this year. Can you provide us with an update on the Fed's current work with FSOC on this topic and the Fed's broader work to address climate change เซลล์หักมุมไม่มีครับ financial ยังไม่มี มีบางท่านบอกว่าอะไรนะ how these risks can impact our broader economy through จะสำคัญเพียงแค่นี้ได้ไหมไม่ครับไม่ได้สำคัญแค่นี้แน่ๆใช้คำว่าไม่สำคัญแค่นี้ครับเพราะว่าจะมีทั้งตัวเลขต่างๆด้วยเด้ออย่าเพิ่งบอกว่าเอ้ยวันนี้สำคัญวันเดียวไม่ใช่นะการทำเทเปอร์ส่งผลยังไงบ้างนะครับ 1. ลดการอัดฉีดเม็ดเงินโดยธรรมชาติสภาพคล่องจะหายบิตคอยอาจจะโดนเททองคำอาจจะโดนเทดอลลาร์จะมีการแข็งค่าขึ้นนะครับโดยธรรมชาติและหุ้นก็จะมีการโดนปรับตัวลงหรือเรียกว่าปรับฐานนะครับการทำเทเปอร์ลิงแต่คุณลุงเบี่ยง
a program เมื่ that อกี้พูด will แวบๆอ่ะไอ้คุณผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่เขาถามอ่ะ financial institutions in สรุปแล้ว nature. จะทำเทปเปอร์จริงไหมโอ้โหอ้อมไปซะบอกว่าถ้าการทำเทปเปอร์ก็ต้องดูเรื่องการจ้างงานการว่างงาน An overlapping ดูสภาพเศรษฐกิจ effort ดูสภาพ that moves ต่างๆ พ carefully ร้อมที่จะทำเทปเปอร์ แล้วก็บอกว่าอะไรนะครับ แล้วก็บอกว่า ถ้าจะทำเทปเปอร์ ผมจะบอกก่อน แสดงว่าวันนี้ยังไม่หลุด ณ ตอนนี้ยังไม่หลุด ณ ตอนนี้ยังไม่หลุดนะครับ ณ ตอนนี้ยังไม่หลุด เฟดยังน่ากลัวอยู่ไหมครับ น่ากลัวครับ ตัวเลขการจ้างงานดีทอง Thank you very ดิ่ง much. แน่ I yield back. Thank you. ๆไม่รู้ว่าจะลุ้นเรื่องการจ้างงานอย่างเดียวตอนนี้ตอนนี้นะครับทองรู้แล้วผมเซลล์ยัง The fifth ทองยังครับ woman from Missouri, Ms. Wagner, is now recognized สิทธิ์เซลล์ทองแท่ง for 5 minutes. อันนี้เดานะ thank ถ้าวันนี้ you ไม่มีการส่งสัญญาณในการทำเทปเปอร์ หรือไม่มีการส่งสัญญาณ for being here with us again today. บางอย่าง You and I have discussed at length my very ทอง great คำขึ้นต่อ concerns with higher inflation นั่น and the increased costs that consumers and businesses are experiencing, today. In February, you appeared before this committee and reiterated that the price spikes are only temporary, and that they will decrease in time and inflation will move towards your goal of 2%. I can tell you that the families and businesses that I represent in Missouri's 2nd Congressional District are feeling that these price spikes are very temporary. I am concerned with the most recent consumer price index data showing price increases that are much higher than expectations. Housing costs are, as we've discussed here, are skyrocketing. Food costs are higher. Electricity and gas ผู้หญิง prices ท่านนี้ are up. Even travel and มี hospitality ความกังวล costs ถึง have เรื่องอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้น seen a rate increase. I ทั้ง understand เรื่องอั that ตรา some of these increases ต้น are ทุน due ที่พัก to อาศัย supply ค่าไฟ chain ฟ้า และต้นทุน disruptions ต่าง and labor shortages, but to have prices across the board consistently higher than they were forecasted to be is deeply troubling as we look towards a strong economic growth for the rest of the year and beyond as we pull out of this pandemic. Chairman Powell, is it the Fed's policy or the Biden administration's policy that is, that's surrounded with massive spending that is causing consumer prices to skyrocket? I can't really address that. I can tell you why I think we're having this inflation that we're having. คุณป้าเขาถาม So what's really happening is, first of all, you're right. The incoming inflation data have been higher than expected. คือความกังวลถึงเรื่องอัตราเงินเฟ้อเนี่ย But they're actually แต่ still รายจ่าย consistent with หรือ what we PCE talked มันน้อย about. The very high inflation readings are coming from a small group of goods and services that are directly tied to the reopening of the economy. It's new cars, used cars, rental cars, hotel rooms,วันนี้ลุงอย่าง airplane อ้อม tickets, things that we understand how to connect. With all due respect, Chairman Powell, I mean, it's housing, it's appliances, it's food prices, it's electricity. และตอนที่ลงจาก1,900 ลงเรื่องอะไรครับ ต้องไปดูช่วงนั้นครับว่าลงเรื่องอะไร Consumer prices increase before intervention is necessary. Well, so we are monitoring the situation very carefully, and we are committed to price stability. And if we were to see that inflation were remaining high and remaining materially higher above our พูดเหมือนเดิมเลย เรายังคงต้องการเรายังคงระมัดระวังและการติดตาม พร้อมทั้งในส่วนของติดตามเรื่องอัตราเงินเฟ้อ of a longer period of inflation, and we would absolutely change our policy as appropriate. Well, unemployment is คือถ้าเกิดมีเงินเฟ้อสูงขึ้นพร้อมที่จะมีการเปลี่ยน monetary policy ก็คือเปลี่ยนนโยบายทางการเงินเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่คำนี้นะเมื่อกี้นะ participation rate remains lower than in February of 2020. Now, a lot of that is because the administration is still, frankly, paying people not to work, and while job openings remain high at 9.2 million. In the FOMC minutes from June, some participants believed พูดถึงในส่วนของ FOMC minute ในเดือนมิถุนายนครับ that the previous administration achieved is not feasible. Chairman Powell, with 9.2 million job openings and many employers raising wages and offering hiring bonuses, etc., what is causing some members of the FOMC to believe a 3.5% unemployment rate is not achievable? I don't know that anyone said that. I didn't hear anyone say that 3.5% unemployment is... It's in the minutes. It's in the minutes from June. No, it's not.
it must be something else. It must be something that says you might say that about labor force participation, for example, or employment to population. But I don't think I didn't hear anybody say that we couldn't get back to 3.5% unemployment. In any case, I don't believe that. Let me just say that. I don't believe that. I think it's a long road back. It took us it took us 8 years of an expansion to get to 3.5%. But I think there's every reason to think that we can get back to that level. With a vaccine readily available at small businesses with unfilled positions, what do you believe is causing the unemployment rate to remain steadily above 3.5%? Well, so I think you're right that the demand for labor is very, very high, all-time record job openings, and there are also significant numbers of unemployed people. The market doesn't seem to clear, and I think some factors are weighing on labor supply, people going back to work. We think that those factors, though, such as school reopenings and perhaps also unemployment insurance, we think that those things will วันนี้สง pass. สัยไม่ค่อยวิ่ง We do think that ช่วงเช้าที่ทองมีการขยับตัวขึ้นนะครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรปรับตัวลงและดอลลาร์ลงพอดีเลยเมื่อเช้านะ The gentleman from New York, Mr. Meeks, who is also the chair of the House Committee on Foreign Affairs, is now recognized for 5 minutes. Thank you, Madam Speaker, and welcome back, Chairman Powell. Now, as you know, the Biden administration recently issued an executive order promoting competition in the American economy and encouraging the Attorney General in consultation with the คอไปถามลุงโดยตรงดีไหมครับโทรหาลุงแป๊บบอกว่าลุงบายหรือเซลล์ทองคำจะเอายังไงกับดอลลาร์เอา188แชร์นะครับรบกวน1แชร์ด้วยวันนี้200แชร์จะถึงไหมอยู่ด้วยกันถึงเที่ยงคืนทำจะกระจัดดีเจเพราะวันนี้พี่แกอ้อมอ่ะแต่การอ้อมของเขาไม่มีการส่งสัญญาณทำเทเปอร์นะถ้าจะไม่ผิดก็คงคนที่2ส่วนหุ้นขึ้นเรื่อยๆครับแต่วันนี้มีผลประกอบการบางสำนักเลยเนาะ And will the Fed's CRA reform efforts and the DOJ's bank merger updates happen in silos or in tandem? Thank you. So we actually มีครับมี YouTube ครับ coordinate pretty closely with Justice, with the Department of ชื่อ Justice FOREXMONDAY over the years on มีครับ banking มี trust standards. We each look at each merger. ไม่ขอ500แชร์เลยครับช่วยกันหน่อยด้วยเพื่อนนะฮะ 1.3 พันท่านรบกวน1แชร์ด้วยนะครับเพราะตอนนี้กราฟไม่วิ่งเผื่อการแชร์ปุ๊บกราฟจะวิ่งอยากกดนะอันนี้คือถือไว้กดดูพอร์ตตัวเองไปเรื่อยรอบนี้อยากกดไงแต่ว่าit's a process that we'll go through in coordination with Justice. Hopefully, the coordination is important. I believe to act in tandem so that ไม่ได้เกี่ยวเลยแหละ different CRA rules and regulations that comes out as we talked about with มีหาวด้วยดิ appreciate ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยอ่ะวันนี้ making sure that there's some continuity in that regard and working in tandem. So also, the pandemic has really disrupted, I believe, the housing market as it was indicated by the chairwoman, right? Look at the disproportionate number of homeowners, particularly in my district. กลุ่มรายจะเริ่มเข้ามาเยอะขึ้นนะครับสำหรับกลุ่มรายทองคำ relative to New York City at large. Now, in the pandemic's early days, the Fed rightfully น้ำมันลงเรื่อยๆเลยเฮ้ยวันนี้มีการประกาศน้ำมันเนาะ in the billions, which helped keep the interest rates low. I understand. However, we've also experienced a rise now in housing prices. ดอลลาร์ขึ้นหรือลงครับโดยหลักถ้าไม่มีการอัดฉีดเป็นเงินดอลลาร์จะอ่อนค่านะครับ Although others cite supply chain challenges. So I understand there's a debate at the Fed. คุณต้องเข้าใจก่อนว่าในการถามของสภาเขาจะถามอาจจะเป็นในมุมมองของเขาเองอ่ะมุมมองของเศรษฐกิจหรือของในฝั่งของสหรัฐเองจริงๆแต่มุมมองของนักข่าวที่ในส่วนของบางท่านถามว่าสงสัยจะให้นักข่าวต้องให้นักข่าวถามอยากให้นักข่าวถามจริงจริงนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมยิงตรงๆถามว่าจะทำเทเปอร์ไหมถามว่าเงินเฟ้อมานี่จะลดเงินเฟ้อยังไงนักข่าวจะถามแค่นี้ถามทำเทเปอร์ไหมลดเงินเฟ้อมาจะลดยังไง
มีอะไรอีกถ้างานน้อยจะเพิ่มการจ้างงานเพิ่มขึ้นยังไงถ้างานมากไปจะมีการลดไหมในการจ้างงานและทำอย่างอื่นในฝั่งของนักข่าวถามตรงๆแต่ส่วนของสภาเขาจะถามอ้อมถามอยากจะพูดกูอยากจะพูดแล้วก็ถามแค่นั้นสรุปคืออยากมันบางคนพูดมันจะเลยเป็นแถวเลยแบบพูดแบบยาวๆเลยสุดท้ายมาคุณมีความเห็นยังไงมึงถามแค่นี้มันก็ถามเพียงแค่ว่าการว่างงานน้อยการจ้างงานมากถามว่าคุณมีความเห็นยังไงแค่นี้ก็พอไหมโอ้ยตายไม่ใช่ว่าขี้เกียจฟังนะแต่บางครั้งฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องครับฟังไม่รู้เรื่องพูดอ้อมเกินบางครั้งบางคาศัพท์ของเขาเนาะอ้อมแล้วคุณลุงจุลพลก็ตอบอ้อมถามตรงๆตอบอ้อมไม่ได้ครับถูกต้องครับต้องถามอ้อมแล้วตอบอ้อมต้องเรียกคุณจอมขวัญมานะครับถามตรงปุ๊บไปไม่เป็นเลยทีเดียวโอ้ยแต่ละคนฝ่ายไม้เป็นเลยแคทมีการปรับตัวอ่อนค่านะครับเขาเตรียมกันเปล่าอันนี้ไม่น่าเตรียมนะไม่น่าเตรียมมัง5 นาทีแล้วก็จับเวลาตื้อๆด้วยอาจจะพูดไม่ให้คนแตกตื่นเก่งอะไรประมาณนั้นมันไม่เหมือนบางที่นะครับที่ไม่อยากให้คนแตกตื่นแต่สหรัฐนี่อาจจะแตกตื่นก็ได้อะไรอย่างงี้ไงบางที่อาจไม่อยากให้คนแตกตื่นอะไรประมาณนั้นมั้งแต่แท้จริงแล้วมันก็ไม่ใช่ละอะไรอย่างงี้อะไรหมายถึงอะไรเนี่ยคุณหมายถึงอะไรเนี่ยเฮ้ยextraordinary economic cessation necessitated extreme action, and you took that action with vigor. I'm thankful for that, and my view on that is unchanged. ข่าวตีหนึ่งมีผลไหมครับมีอะไรวะตีหนึ่ง that you need a hawkish stance. I think we can all agree that monetary policy is very accommodative at present, perhaps at the furthest end of the accommodative side of the spectrum, as is conceivable. รายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจของบริตบุ๊กเหรอครับไม่น่าจะมีอะไรมั้ง Third, I have on many occasions endorsed your new symmetrical approach to inflation target. I believe this is exactly the right answer. My question today is not tied to recent inflation numbers, nor would I prognosticate about whether it's transitory or not, whether it's a monetary phenomenon, a demand phenomenon. หลังจากนี้วิเคราะห์จะมีทิศทางยังไงครับถ้าไม่สามารถยกตัวถึงแนวต้านได้เดี๋ยวผมขอดูแนวต้านก่อนนะMonopoly of statistics indicate the tremendous23,200 ครับถ้าไม่ทะลุถึงแนวต้านนี้ถ้าไม่ยืนเหนือนี้นะก็ลงต่อแต่ถ้ายืนเหนือ 23,200 และทองคำขึ้นด้วยบิตคอยน์ขึ้นต่อครับพรุ่งนี้จะมีข่าวมีครับมีทุกวันครับข่าวมีทุกวันครับพรุ่งนี้จะเป็นการแถลงต่อวุฒิสภารอบนี้แถลงต่ออะไรนะอันนี้คือแถลงต่ออะไรแล้วเดี๋ยวขอดูหน่อยอันนี้แถลงต่อสภาผู้แทนราษฎรแต่พรุ่งนี้แถลงต่อวุฒิสภาครับคณะกรรมการธนาคารวุฒิสภามุมมองทองตกมุมมองเริ่มตกทองไหมครับยังครับผมว่ายังดูสังเกตที่เขาพูดดิวันนี้ตีหนึ่งมันก็ไม่วิ่งอ่ะถ้าไม่แบบถามตรงๆอ่ะต้องเรียกคุณจอมขวัญมาแล้วถามตรงๆแต่อ้อมทำไมก็ไม่เข้าใจอันนี้คือเพียงแค่เป็นเซิร์ฟแต่พรุ่งนี้ก็มีเซิร์ฟอีกนะครับพรุ่งนี้จะไวหน่อย2 ทุ่มใครสนใจเหลาสดชน2 ทุ่มพรุ่งนี้น่าจะสนุกนะ2 ทุ่มใช่ปะโอ้2 ทุ่มครึ่งด้วยโอ้ยสนุกใครอยากให้เหลาพิมพ์เหลาครับพรุ่งนี้น่าจะพูดเหมือนเดิมตอนแรกแต่อีกชุดหนึ่งจะมาถามขอความกรุณานะครับ1 แชร์โอ้ยขอความกรุณาชุดนี้มึงอย่าถามอย่างนี้นะชุดพรุ่งนี้อย่าถามอย่างนี้นะชุดพรุ่งนี้ถามอย่างนี้กูปิดไม่เหลาจบครับก่อนนอนคุณซินเดอเรลล่ากรุณาสต็อปลอสและทีพีด้วยนะครับสต็อปลอสและทีพีด้วยนะครับเดี๋ยวก็โดนลักหลับกันอีกหน้าแห้งกันpolicy is highly accommodative. That is correct. We're a long way from ตอบตรงๆครับคนไทยง่วงจริง
จริงตอบตรงคนไทยง่วง unemployment and the true numbers actually ผม substantially. ก็เลยพิงอย่างนี้เลยเนี่ย So we've got a ways to go. And we see everything that you see, but I guess what we see is that our test for แต่ยังมองทองขึ้นอยู่นะ เท่าที่สังเกตนะครับมองทองขึ้นอยู่ดอลลาร์เหมือนจะมีการสวอปลงมาละ Just to needle into that for a second, we are making progress. I do not believe that บายดีไหมครับ progress ผมไม่แนะนำครับสำหรับผมนะ is asset ไม่ได้แนะนำท่านนะ And I สำหรับ think ผมเนี่ย that's ยิ่งขึ้นยิ่งเก็บเซลล์ indicates that monetary น่า policy สนใจ isn't making an impact on that. แล้วก่อน Other factors are making an impact on that. And I wonder whether the financial distortion that is occurring, and is by its nature monetary policy, isn't causing long-term problems for very little short-term gain. Yeah, no, so I guess that's where I would differ is I do think แต่เมื่อวานวิ่งนะวิ่งเพียงแค่เป็น demand broadly and เป็นพอเอา and the recovery of เท่าที่ดูเงินเฟ้อเมื่อวาน so วิ่งแบบ it's still appropriate that monetary คือต้องกราบขออภัยเมื่อวานไม่ได้เหลาพอดีแต่ Do you believe that the วิ่งเหมือนกับ difference between 60 billion and 120 ล้อเล่นกับเราไง billion versus 120 billion is a material ขึ้นไปก่อน impact ตืด on แล้วลงมาตื the point at ด which we will reach แล้วก็ full ขึ้น employment. ตืดอย่างนี้มึงไม่ต้องวิ่งดีกว่า I mean, it's hard toแต่ say เนี่ย with any specificity. สัญ but ญาณ yes, มา I แล้ว think นะครับ our overall policy stance is appropriate. สัญญาณ And as ขึ้น you know, มาเยอะละ we are very much in the process of walking down the road and asking those ดู very questions. ยืนเหนือ200แล้วครับ Tapering, but I also สัญ think ญาณ it's, ขึ้นมาแล้วครับ we're a good ways away from สัญญาณ maximum ขึ้นมาแล้ว employment, and one of the conditions for พรุ่งนี้ตื่นกี่โมงครับ interest rates is เพื่อ that we are at labor market เดี๋ยววันนี้ conditions จะนอนไวๆหน่อย comparable, or sorry, เพราะว่า in the range of เพราะว่าวันนี้ maximum เดี๋ยวมีงาน maximum. นิดนึงนอนไวๆหน่อยแต่พรุ่งนี้จะเริ่มแล้วครับ Very ขอพัก much. หมองแป๊บ The gentleman's time has expired. The gentleman from สัญญาณหมดแล้วนะ Massachusetts, Mr. Lynch, สัญญาณมาหมดแล้วนะครับ is now recognized ถ้าพูดถึง for สัญญาณใน 5 เชิง minutes. สถิตินะครับดัชนีค่าเฉลี่ย5วันก็ตึง Mr. Lynch, ตึง You hear me? ดู now I can. Okay, thank you, Madam Chair and Chairman Powell. ทำไมชอบวิ่งช่วงหลังเที่ยงคืนครับตอนเช้ากับตอนเช้าครับไม่นับช่วงตลาดอเมริกาเปิดหัวค่ำถ้าในการไหลของราคาตลาดอเมริกาเปิดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการประกาศตัวเลขสำคัญเท่านั้น นะครับ และก็เป็นในฝั่งของการเปิดตลาดสหรัฐเท่านั้นที่เหลือไม่ค่อยวิ่งนะครับส่วนหลังเที่ยงคืนมันเป็นช่วงบ่ายของสหรัฐเนาะอาจจะมีเหตุการณ์หรืออาจจะมีการเข้าซื้อขายในบางสำนักก็ได้นะครับอันนี้คือเป็นความเห็นส่วนตัวแต่ที่แน่ๆก็ไม่ได้เสมอไปนะครับถ้าไม่มีการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับมองว่าทองจะขึ้นไปตรงไหนครับชี้กันห้วนๆด้านๆไม่น่าถึงไฮเดิมนะถ้าไฮเดิมคือตรงนี้เนาะถ้าเขาถึงไฮเดิมแล้วยืนไปต่อจะเป็นสัญญาณที่ดีมากที่ผมจะเก็บเซลล์แต่ณตอนนี้ได้1806แล้วเนาะก็จะถามว่าเข้าอีกไหมขอรอดูว่าจะขึ้นประมาณ1867ไหมถ้าไม่ถึงก็เตรียมตัวแล้วครับเตรียมตัวสถานะเซลล์แล้วครับธนาคารรูดจนไม้ผมหมดแล้วขึ้นต่อนันเตอร์ไม้เซลล์อยู่ปิดเลยไหมครับบวกไม่มีไม้เซลล์อยู่ปิดเลยได้ไหมครับเดี๋ยวก็ถ้าเล่นสั้นก็ปิดได้เลยครับแต่ถ้าผมเล่นกลางๆถึงยาวเนี่ยผมยังไม่ปิดเลยขอบคุณครูเปาด้วยนะครับโอ้ยไม่ได้เจอกันนานคิดถึงครูเปาไม่ได้เจอกันนานเคยได้เสวนาตอนขับเฮาหลังๆจะไปเสวนาไม่แน่ครับถ้าเกิดว่างๆอาจจะไปเสวนาที่Twitter แน่ชื่ออะไรนะ Twitter อะไรนะสักอย่างนะครับพูดสิว่าจะ QE ต่อเงียบกิ๊บไม่เทเปอร์ด้วยไม่ QE ด้วยเหมือนจะยังไงสักอย่างนี่แหละ The U.S. is the reserve currency. There really isn't a เหมือนจะอะไรสักอย่างนี่แหละ out there because all the things you need to be the reserve currency. Really, the United States has it. แล้วก็ไม่บอกจริงๆจังๆด้วยนะ Certainly not to China, which doesn't have an open capital account. That kind of thing. It's the kind of status that, as you well know, lasts for many years. So I'm not concerned. เซลล์อยู่1817ถือว่าเลยครับดีครับผม1806ผมยังถือเลยแต่เริ่มเซลล์มาเรื่อยๆแล้วนะครับให้คุณหาเงินทุนหรืออะไรก็ตามเข้ามารับเซลล์ได้ละแต่ money management เยอะๆหน่อยนะรอบนี้เพราะดูเหมือนจะขยายสังเกตดูไหม FOMC QE ก็ไม่โผล่จำได้ไหมจีนก็ซัดไปมีการขยายนะครับมีการขยายผมจะใช้คำว่าขยายก็ไม่เชิง
เขาเรียกว่า IPOs being launched in the United States, ในฝั่งของ DD, the ride-hailing, การลดนะครับเงินสำรอง แสดงว่ามีการอัดฉีดไม่เงินเข้า China, เดี๋ยวผมขอดู recent examples. Reward Repo ก่อน Reward Repo เนี่ยเป็นตัวเบรกนะครับเบรกให้ทองคำไม่ขึ้นมาก เมื่อคืนที่ผ่านมา Reward Repo ก็ซัดไป1798นะครับแทนที่ทองคำจะขึ้นไม่ได้เอาทิปเป็นที่เท่าไหร่เนี่ยทิปอยู่ที่เท่าไหร่ทิปฟื้นทิปขยับฟื้นฉะนั้นโดยรวมยังแอบขึ้นอยู่ใครจะถือสถานะบายก็น่าสนใจแต่ส่วนตัวผมเองผมจะยิ่งขึ้นไปหนักๆแล้วยิ่งจะเซลล์ครับเก็บเซลล์ที่ว่านี่เก็บระยะยาวหรอครับใช่ครับหลังจากวันนี้มีวันไหนสำคัญอีกไหมครับพรุ่งนี้พูดให้การกับในฝั่งของวุฒิสภาวันพรุ่งนี้เดือนสิงหาจะเป็นการประกาศการประชุมแจ็คสันโฮเกี่ยวกับว่าเรื่องด้วยนโยบายทางการเงินนะครับสำคัญจากเดือนสิงหากับไปในฝั่งของการประชุมเฟดมีทุกสำนักไฟเซอร์จะมาวันไหนครับวันไหนที่มาเราว่ากันแต่ที่แน่ๆฉีดอย่างอื่นก่อนนะครับถามเพื่ออย่าว่าแต่ไฟเซอร์เลยเขาจะเอานั่นแหละฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวอยู่ไม่ได้เห็นข่าวตอนเช้าแล้วนิดนึงแท่งเซลล์อะไรแท่งเซลล์ค่าบาทกดทับครับไว้ก่อนI think that may be the case, and I think that's one of the arguments that are offered. ดูมันถามแล้วก็เงียบ That particularly แล้วก็เงียบ you wouldn't need stable นะครับอย่างนี้มาถามกันดีกว่าเพราะว่าเที่ยงคืนแล้วพอดี1คำถาม1แชร์นะครับน้ำมันมีการปรับตัวลงเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกว่ามีการประกาศสินค้าคงคลังน้ำมันดิบถูกป่ะน่าจะเมื่อกี้นี่แหละThank you, Madam Chair, and thank you, Chairman Powell. เดี๋ยวถ้ามีอะไรแบบแปลกๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปแล้วกัน Mr. Hollingsworth left off, and want to focus specifically on the unemployment piece. And frankly, when I talk to my businesses back โฟกัสในส่วนของอัตราการว่างงาน the two biggest issues that they face, in particular small businesses, employment, not being able to get people back to work, and inflation. So สินค้าคงคลังน้ำมันดิบครับ right in your wheelhouse. มีการประกาศอยู่ที่in the monetary policy report, you cite several factors that are people out of the workforce. Most of which 7.8 ล้านบาร์เรล virus-related. So early retirements, caregiving responsibilities, โดยคาดการลดจุด43 ล้านบาร์เรล and expanded unemployment benefits. Using those factors which you cited in the monetary ดัชนียอดน้ำมันเหลือ as อยู่ที่ responsible for เหลือเยอะเลยนะ Would you agree that the zero interest rate ยอดคงเหลืออยู่ที่ 3.6 ล้านถึงว่าน้ำมันปรับตัวลงOr maybe said differently, do you think if you lowered us to negative interest rates that would materially change? น้ำมันปรับตัวลงต่อไหมครับน่าจะหมดก๊อกแล้วมั้งน้ำมัน Let me try to answer that this way. น่าจะหมดก๊อกครับน่าจะเริ่มฟื้นละถ้าเดี๋ยวเขาหลุดนี่คือหลุดยาวนะแต่ถ้าฟื้นเนี่ยอาจจะฟื้นบ้างนะครับแต่เมื่อกี้มีการประกาศสินค้าคงคลังน้ำมันดิบโดยที่มีการประกาศดัชนียอดคงเหลือของน้ำมันจาก EIA นะครับอยู่ที่ 3.6 ล้านโหน้ำมันเหลือเยอะนะราคาเลยลงเด้อราคาเลยลงเมื่อกี้นะครับ2ชั่วโมงเมื่อกี้นะก็คือตัวนี้ As those factors wane, we should see more of that, and that's probably a first order importance. น้ำมันเหลือเยอะไป Okay, so the rate of interest, and I think that's important because the commitment is to keep rates at zero until we get back to full employment. But we know what's happening is it's inflating asset bubbles. It's pushing people further out on the risk curve. I would argue it's creating systemic risk. ติดเซลล์แบบชุดใหญ่และจะตุยและจะตุยแล้วลุงเฟดตุยผมเรียกว่าตุยเลยเซลล์ที่ราคาเท่าไหร่ดีครับตอนนี้ปล่อยให้มันขึ้นไปก่อนก็ดีเนาะอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งรีบเวลาที่รีบเนี่ยมันอาจจะทำให้เราขวัญหนีดีฟอร์ก็ได้คนเคยเจอมาฉะนั้นให้มันทะลุ1828ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันReward Repoดูจากตรงไหนครับก็ดูจากตรงนี้นะครับแต่ว่าในฝั่งวันนี้จะมีการประกาศแล้วเนาะมีการประกาศทุกวันนะครับเดี๋ยวผมจะนำไว้ที่ Twitter แล้วกันมีการปรับตัวลงแล้วเริ่มพักตัวอยู่ที่178เคยขึ้นไปถึง9เลย
wave of 9 นะครับ supply comes, it's likely that we'll ฉะนั้น still be short of ลุ้นเอาว่าถ้า and at อยู่ that ที่ประมาณ time, 7.9 หรือ 7 กว่า will be appropriate. การขยาย So that's why การ we wouldn't อัดฉีดเม็ดเงิน see that it's ไม่มีก็จริง not แต่การลดการอัดฉีดเม็ดเงิน น่าจะไม่มาฉะนั้น So โอกาสทองคำอาจจะมีการ inflation question. ออกขวาในทรงขาขึ้น ออกขวาในทรงขาขึ้น How long is some time จำได้ไหมที่ผมได้บอกว่าเฮ้ย keep it low ทรงมันมานะ 2-3 วันก่อน ถ้าใครจำได้พิมพ์จำได้ผมบอกว่า 2-3 วันก่อนนี่บอก The answer really is it ทองคำไม่น่าขาลงละณตอนนี้ครับ about เพราะว่าการอัดฉีดเม็ดเงินยังไม่ค่อยมาละ and how do we think ยัง about ไม่ค่อยมา that? ปอเริ่มดีครับ Right now, มีการยกตัวขึ้นบ้างเล็กน้อย inflation ฉะนั้นวันนี้ยังคงยืนยันคำเดิม is well above ว่า 2%. ถ้าไม่ยืนเหนือแนวต้านสำคัญที่ให้ไว้เรื่อย So the- ถ้าสามารถยืนเหนือได้ and นะครับว่า this will be a question ทอง for คำ the committee ขึ้นต่อ how to interpret ถ้าไม่มีการส่งสัญญาณในการทำเทปเปอร์วันนี้และพรุ่งนี้ 6 months ทอง or คำ so ขึ้นต่อ inflation as we ถ้า reverse repo ไม่กระโดดจาก 7 how will หลั that ก part of the guidance หลัก work? 7 And it will depend on the ไม่ใช่ path นี้ of the economy. It really will. It may be หลัก that 7 we look back and see this having been met. It may be ขึ้นต่อ that we won't, but we ถ้า will ไม่ขึ้น do หลัก whatever 7 หลัก is right now. 8 ทองคำขึ้นต่อ That's a good question. นะครับถ้าทิปขึ้น Okay. ทองคำขึ้นต่อ I want to switch to รอบนี้หนังสือทองคำสัปดาห์นี้นะฮะ to pick up where Mr. McHenry left off. ต้นสัปดาห์และกลางสัปดาห์นี้มันรู้สึก So in recent months, there's มันมีอะไรที่อยากจะบอกในใจเยอะ either due to แต่ concern ยังบอกไม่ได้ about assets backing the รอ fund, นะครับรอ particularly the amount backed by commercial paper, as เจ็บ opposed หัว to บะ US เจ็บหัว dollars. หลายเรื่อง Um, ทีมแอดมินน่าจะทราบดี President Rosengren, said that หนังสือก็ชะงัก does create a โปรแกรมก็ชะงัก challenge. We need to take seriously what happens อ่ะ when people run from แต่ทองคำขึ้นและยังไม่ละทิ้งทุกท่านนะครับ ประกาศแล้วมันอาจจะจิสพูดปัดเอาซะอย่างนี้เลยทีเดียวอ่ะฉะนั้นนะครับ ติดตามที่ Twitter ต่อ Absolutely, yes. I mean, ติดตามที่ Twitter ต่อนะครับ commercial paper, you know, are short-term overnight obligations from companies, and most ติด of the ตาม time ที่ they're Twitter ต่อ investment grade. Most of the time they're very liquid. It's all good. But in both of the last two financial, during the acute phase of the crisis, the market just disappears, and that's when people will want their money. So ใช้คำว่าติดตามที่ Twitter ต่อ I just would, it's very ครับ simple. ติดตามที่ Twitter ก่อน These แล้ว are ก็ economic activities จับตาดูก่อน very similar to bank ว่า deposits and money market funds, and they need to be ในการถามคือถามเนี่ยผมว่า ในการถามในฝั่งของสภาไม่ค่อยจ้าบเท่ากับถามโดยนักข่าวต้องการจี้ถามข่าว ต้องการจี้ถามเพื่อเอาข่าว ต้องการจี้ถามเพื่อให้นักลงทุนหรือนักวิเคราะห์ต่างๆเสพข่าว แต่บุคคลเหล่านี้ไม่ใช่ งั้นแสดงว่าไม่ค่อยจ้าบเท่าไหร่นะครับอ่ะฉะนั้นติดตามต่อที่ Twitter นะครับ และจับตาดูว่าในฝั่งของคุณลุงโจโรมพาเวลจะมีการหลุดเทปเปอร์หลุด QE และหลุดอะไรต่างๆไหมนะครับขอ Twitter หน่อยก็ Twitter ชื่อนี้เด้อนะครับติดตาม Twitter แต่ผมยังคงมองขึ้นนะยังคงมองขึ้นนะครับนี่ Twitter นะครับเสื้อนี้เด้อเสื้อนี้เด้อติดตามผู้ติดตามอยู่ 38,000 แล้วนะครับวันนี้ก็ต่อไหลต่อเยอะเลยนะอ่ะพอจะขึ้นถึงไหนครับตอนนี้ทิปยังทยอยขึ้นเล็กๆน้อยๆไม่ได้พุ่งพ่านมากวันนี้วันพุธ you know, ต้นวันพฤหัส we have really important jobs and powerful tools, but one of them is not fiscal. 1835 We don't really 1861ก็ไกลไป1861 1835ก่อนนะครับลุ้นเอา1835จะถึงไหม1835แต่ต้องยืนเหนือ1828ก่อนนะครับต้องยืนเหนือ1828ต้องยืนเหนือ1828ต้องยืนเหนือ1828อ่ะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับก็ย้ำดอลลาร์อ่อนค่าถ้าบิตคอยขึ้นตามทองคำขึ้นตามหุ้นขึ้นตามเมื่อไหร่ไม่ต้องตกใจว่าทองคำจะทะยานขึ้นจากปัจจัยที่ยังไม่มีการส่งสัญญาณในการทำเทปเปอร์นะครับประกอบกับปัจจัยของวันพรุ่งนี้รวมทั้งวันมะรืนไม่น่ามีนะครับแต่วันประมาณวันพรุ่งนี้น่าจะมีในฝั่งของการประกาศคอ PPI เกี่ยวไหมก็ไม่น่าเยอะมากครับไม่น่าเยอะมากก็วันนี้ติดตามได้ที่ Twitter ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวยังไงส่วนเรื่องหนังสือทองคำเริ่มละนะครับแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงฉะนั้นวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว